sar bangkethom arat chingrumsi tovar kaselam. MLA Rupsing Teron pen Socheng constituency arat aphan vo achili lapen phuri athe achili keron kepadopon. Chinthong MAC constituency keparlo Umrukhuti along Amul Falcon Festival ketalonpon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnongklar Hanse, non birta angton pen arjutha. Hamren pen kilometer 13 doji kehelo, Socheng constituency keparlo, Langsomepi pen Langlongdang kacheleng atovar akele kahenopik ajok, sar bangkethom rat chelangpet pen edon sika 500 chirungsi tovar kaseselam asai kedengpon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai along birta nangpale. Sar bangkethom arat chelangpet pen aphong aphong sorkar aphan tovar nangselam pinangji pura kachiningri padolo. Bonta nonpu arni anta mesen atovar avelang. Laso adak jo padap chehelat anke joike nangji pura pini tar chobuchot atangka sitame chirung chereksi tovar chesoi nangkoklo pusi rat atum pen pherangke atum angno nangpachinidun. Alanglitum pen kaningje alam arjusinang. Laso tovar abangke nelitum kadokave rong thom arat lo he. Chingvai pen chirunglo, kachirung ta ke tar chobuchot pensi nelitum chirung penang mati di. Anke labang sorkar asor keklem an nelitum ta un-e. Lake un-e, athema upai ave, kengchir chingkhan, pabisar soksu kachunok, pabisar lo he. Lasi nelitum ta choklem chotlo amat sitame. Nelitum abang ta ladak hut bak bak an le ha rong an ke-unji te kali. Athema jaru kheti kadokave son 30,000 ahormu chojor ta Hamren si ponnangpo. Langsomepi ansi barikha asai ger anta nangchongdoi no daksi itum daji suvet achu. Rong asor pen chirungsi chuhutlo, sitame lake hutlo pu mane chokche nelitum ta. Athema sorkar aphan, sor aphan abang kachiningriji abangke, pini penap ningkreng nanglelo, ta ningkreng nang kabisar nangplanglo mati. Sitame la sorkar asor aphan chiningri itum Karbi Anglong kacharibom itum asar lo. CEM ta bang charibom Tuliram Ronghang asar aphan chiningriji abangke, pini penap laso ali abang ta kecheng pen dak Langsomepi up to ha Rongchek aso dak abang pine ali ke-ik nangpunai pi asonte pusi ining thelo. Lapen dak nelitum pen ke kilometer 13 an bak dokok. Dak kedo ke nelitum ke keboi arat pen apo dak ke ason ave. Ason ave alamthe ke dak ke kemane chepiduk khrup pen kemane atum thongphrang akheti jitso vet tame chotekipo. Pen tar buthek atum tar chobulo, pen ke hanso chotiki thek atum asapso pine achiri pharbak tame son choklempo, lasi nelitum along ke lasonsi klemponbom. Alo, labangso tovar nelitum kachihut nangkok alamthe abang ke lahelo. Pothe ahoklo. Sorkar aphan ta nelitum chokha. Seta aphong aphong, ave ave. Inut election thurdun pu seta, to. Mo nangtum jongsi lason nangmatha, vote nangpilo pulote nangtum atovar hajat ke netum nangrappo pulo. Setame ahoklo nelitum rong arat atum abang ke mathadun pu seta pini arni an pusa nangrap-reder pusi nelitum ke chuhu nang, methang pu seta chuhu nangkoklo. Laso atovar huthe ako school osomar atum ta kesiksak kachetong dolo. Te pine tovar khenu ajok gari motor ta nangle un-edetlo. Osomar atum school kedam kevang seta gari ta nangle un-edetlo. Keng pen dam ta siksak olo. Socheng VDC Bhawan Harlong Juve along pini a-PS tin atum aphan phurui athe achili lapen self help group atum aphan vo achili keronpon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai along birta nangpale. Along Govt Poultry Farm Hamren pen patirpiponsi rat atum aphan sonthan aron pen kosonsi vo kapangreng nangjima aseke pipon. Sonthan aron pen vo kapangreng ajok methang hemrit kaboche along thedung akerap do alamthe veterinary asaikhi atum pen kachetongdun rat atum aphan kethan kemum pedopon. Jaimek along Socheng VDC Chairman Roman Pator pen me chephem puponsi MLA Rupsing Teron aluhi sarpo aman pen chetongdun. May along Border Board Chairman Richardson Hanse, Fishery Board Chairman Joysing Kro, BJYM West Karbi Anglong mephu Pritom Rongpi pen danglok, Ward Commissioner Lahor Kro, Purnima Hansepi, Langkendro Hanse, Dilip Hanse atum chetongdun. Di vo keron abang ke lake government scheme aningkan abang ta keron do, pining de tota, pining ilitum dak Socheng constituency apharman ilitum dak keron pon padolo, lake kadokave self help group thomkep an pensi vo ta keron ponpo, jon self help group pen jon ponpo ron pon padolo. Lapen agriculture pen pura theke tiki abang ta bosai sisi ning pokep pokep ilitum chili chili ron pon. Aningkan abang tong ron pon. Aningkan abang ta keron pon do, lapen pining ta keron do, pu pining ta tongsi sorkar atum nangpi arni lo ponte itum ron do pon. Dolamara Northern Range keparlo Deithor Sub Beat asaiphu lapen Deithor Police atum chelangpet pen joint patrolling kedam bom ahut Daihuri Tekang adong Thijok Langso along kanghu athengpi kenep long abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Kedamtang Phaikuni niphai pho arni Dolamara Northern Range Sub Beat Deithor Range asaiphu atum pen Deithor Police atum joijoi pen thengpi kanghu abirta longsi joint patrolling kedam bom ahut thengpi kanghu kenep damlong. Bangso ahut Deithor Police Stations OC Bidyut Bikash Barua lapen Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho atum japon linsi thengpi kanghu ponji aphan kabor-i bom ahut nep longlo. Laso ahut thengpi kanghu abangphu atum abangke kat-et pusi Beat Officer Lawrence Phangcho pen pherangke angno nangpachinidun. Athengpi abang lake Poma Hokon lapen Phongrong Samphru Hehu henlo. Hithi along anam kelongji lake sika lakh thom sose an athengpi doji pusi Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho pen pherangke angno nangthandun. Laso thengpi ke nelitum joint patrolling kedam pensi, tar mane nelitum a-sources pen lo. Nelitum a-sources ateng pen bang nangthanlo, nangthan pensi joint patrolling damlo. Range headquarter staff, anpen dak nelitum Deithor forest staff, anpen thana police atum pen joint patrolling damlo. Si kedamcheng arni ke date 5 arni. Date 5 arni damlo, date 5 arni ke kekang adong anasi kenep damlo. Ake prai mane 26 piece. To pen that next ke date 6 along nelitum ako damthulo joint patrolling. Deihori Singnar arong. Deihori Singnar arong pen nelitum prai mane 36 piece bak vanlonglo. Lapen det vanlo thengpi ahut ta nelitum loge lok next day ni seize laplo ya. Fingering korilo, seize korilo, athak anta chejonailo, nelitum mane DFO sir aphanta, ACF sir aphanta jonailo. So mane date 7 along, mane Thijok Langso along nelitum damlo, som thakthaksi joint patrolling. Thana staff atum pen, range staff atum pen. Ladak ta gari hum thom DI pen nelitum ako thengpi en damlo. Ladak abang ke prai 60 plus do. Accuracy nelitum mo nangthanpo he labang ke. So pen det date 8 arni ta som thakthaksi nelitum informer nangkethan ateng pensi nelitum joint patrolling damlo. Deihori Kudam Singnar arong along. Ladak ta prai 100 plus athengpi mane phanta nelitum hek damlonglo. Nelitum kedam pen amat seize damlo, seize det pen amat nelitum truck rilo, truck ri amat nelitum athengpi abang ke dak vandetlo. Vandet pen amatsi non abang ke athengpi abang ke fingering kori bomlo, seize bomlo. A-piece abang ke 100 plus sitame non ta mane count kori bomlo. Athengpi kedo abang ke lahai ke non amat ke D class ai de ne Emsal. Anpen Hingori, Poma, Samkothal, lahai anchot athengpi abang ke. Laso ateng pen langdam pote market value ke mane lakh thom bak do. Athengpi abang ke B class dei. Non malomso apor aphan birta mongton pansina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dihine mo phit puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong ahavar number 3 Chinthong MAC constituency angkang arlo kedo Umrukhuti along nithom apharman Four Season Foundation NGO lapen KSA ahin pen patirpi ponsi Amul Falcon Festival katalon pon abirta nelitum apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Ningkreng vangjirjir lote, helo vingving adet Siberia pen nangkangjar kevang avo Kaleng Maha mate Amul Falcon pu avo Assam Meghalaya ahoi along kedo Umrukhuti arong along vang pen hadak kapatelang lapen arju mesen ase chepatu pen hadak arat atum aphan aning parong lapen tourist atum aphan isi kelang mesen adim pen ason pacheplang pon. Bangso Kaleng Maha avo mate Amur Falcon avo madu aphan ta panohok he. Bonta ongdun otlangno kachoklem arat atum ne pathi chot titi. Lapuson asai pen vo aphan pajokji mate isi cherok tok asai klem pon pen isi tourist spot paman ponji pura Four Season Foundation NGO lapen KSA asong pen cherap ponsi Umrukhuti adunghet Musoldeng arong along local MAC mate EM Prodip Rongpi arideng pen Durmi arni ingpu ponsi nithom apharman Amul Falcon Festival pangcheng pon tanglo. Bangso festival along prekjam asai dengpon lapen penap kejutsi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunji. Four Season Foundation NGO আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা মিলি পেলাই আমি আমুল ফেলকন ফেষ্টিভেল 2021 আমি ইয়াত উমৰুখুটিত আমি পালন কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত। আপোনাৰ সকলোকে ইয়াত উমৰুখুটিত আহি পেলাই এই আমুল ফেলকন ফেষ্টিভেল, যিহেতু এটা মাইগ্ৰেটৰী বাৰ্ড হয়, চাইবেৰিয়া বোলা কাণ্ট্ৰিৰ পৰা অহা চৰাই হয়, তেখেতসকলে অকল 1.5-2 মাহ সময় লৈ পেলাই আমাক দিয়ে। সেই বস্তুটো আপোনালোকে সকলোকে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপোনালোকে আহি পেলাই উপভোগ কৰক। উমৰুখুটি বুলি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত চিনথং সমষ্টিত আপোনালোকে আহি পেলাই এই বস্তুখন, এই চৰাইখন আপোনালোকে উপভোগ কৰক আৰু আমাৰ লগত আমুল ফেলকন ফেষ্টিভেলখন পাতিবলৈ এটা ছাকচেছ কৰিবলৈ আপোনালোকে আমাক সাহস দিব বুলি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। লাষ্ট 3 ইয়াৰ্ছ পৰা আজিলৈকে 3 বছৰ হ'ব। আমি ভাবোঁ ফিউচাৰতো কণ্টিনিউ হ'ব। আৰু এনে আমাৰ এইটো চাইবেৰিয়াৰ পৰা অহা বাৰ্ড, যোনটো আমাৰ আমুল ফেলকন ফেষ্টিভেল হৈ আছে, এইটো কাৰণে আমি সবৰ কাৰণে আমি আগ্ৰহ কৰোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰোঁ, সবে আহি কিনি আমাৰ গোটেই অসমৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং as a whole, ইণ্ডিয়াৰ পৰা আহি কিনি আমাৰ ফেষ্টিভেল ছাকচেছফুল হ'ব। ইন ফিউচাৰত আমাৰ এইটো উমৰু নেচাৰেল বিউটি তো আছেই, আৰু ফিউচাৰত গৈ কিনি এটা টুৰিষ্ট স্পট হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। Duarbagori constituency keparlo Deithor Stadium kapathu aklam along kechengsi Inter Village Knockout Football Championship kapathu kapadopon. Deithor Langklangbom Sport Association atum patirpipon Deithor Mini Stadium along Media FC lapen Langtuk Terang FC Deithor angbong football pathupon. Laso along Media FC atum kethek muchot ajok Langtuk Terang FC atum aphan goal thom pen chephaiponlo. Non mane itum support un ke la media atum aphanlo, asapso thek muchot latum abang. Tum si theponlo, latum si haiponpo. Atem ta komlo ke. Haipon atum si thek. Non pathubom. Oh, non pathubom. Haivek juga di. Haivek. Goal kom nang dela. Ranglo lasi la pini kakhelapon ateng pote nelitum si haiponlang, nelitum abang goal thom piponlo. Hala Langtuk Terang atum abang ke mane zero la pini abang ke he. Lasi nelitum si haipon-iklo pini abang ke. Tangte non kevangjilang anse nangtum kepathuji aphan lapen anse kepangtangpon thekji aphan nangtum nanglining hang ma? Oh, hanglo, majok sitame kerem pu abang ke. Ning ta dokdelo lasi lapu kadokave la sar atum pen an sitame itum ta chingvailo, non pini itum kehaipondet ke arnam ta itum pen yurjumi nai pidunlo pu lahe yo. Lasi mo next sitame itum kevangji arni sitame itum kechephaiponji aphan itum bor-iponpo, lapen itum ta charlipo he. Non abang ke tongsekot pen amatsi puvoiphit sitame haipondetlo pini ta he. Tingur pen an abangke haipondetlo mati netum ke la isi alam le pini komat tong ethek ne komat tong ethek thini netum chechini pinlang. Athe Socheng Dhenta pen Duarbagori em chelopik mati. Sitame pini itum haiponlo ning aronglo lapen jasemet abangke ladak committee atum aphan itum akero piponlo je nelitum aphan nangchopha pen pini nelitum labangso stadium kimi along itum nangpathudun long pen pini puthot kehaipon pon itum ning ta aronglo lapen alangtum aphan akero piponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.